Noda ivunau ena bogi vinaka nidai. Na inuinui ni toso ki liu. Na inuinui ni toso ki liu. Ni bula na noda inuinui, ni makarasese ka de na lomada, ena dau vakavuna na inuinui oqo na noda toso, ia na noda toso tiko ga ki liu. Na toso ki liu ena dau kauta mai e vuqa na veisau. Na toso ki liu tale ga ena dau vukea na yaloda meda na yadra ka kakua ni wele se moce ena loma ni noda ilakolako. Sa baleta ni matata vei keda ni tu na veimatata lelevu lalai ni noda inuinui meda na cakacakataka me maroroi kina na ilakolako oqo, me rawa ni da na toso tiko ga kina, ia meda na toso tiko ga ki liu. Sa na sega ni tu na vakanuinui ena ligana e dua bau, ena ligana na ivavakoso lotu, ena ligana na lewe vuqa ko ira na Isireli na nodra ilakolako me ra yaco yani ki na vanua e yalataka na Kalou vei ira. Eda rogoca ena noda lesoni ena bogi vinaka nikua na nona vakavulici ira na Isireli ko Jiova ena sala me ra na lako tiko kina ki liu. Eda vakavinavinaka ni sa dua na nona itutu ka na sega ni dua e kauta tani rawa mai vua. Koya na noda inuinui oqo, ni sa ira na Kalou levu na Tamada, na Kalou ko Jiova. Koya ga ena vakasalataki keda ena loma ni noda ilakolako oqo, me rawa ni da lako curuma na loma ni yabaki kei na kena itavi, rawarawa se dredre, bibi se mamada, ena gauna e draki donu se gauna e draki leca, ena vaka na lomada se na vaka na lomadra ko ira na tani. Eda nuidei tu ni o koya na noda inuinui levu oqo, koya na noda inuinui meda na rawa ni toso tiko ga kina ki liu. Sa dua na tiki ni nodra itavi levu oqo, na nodra vakavulici vuravura, vakavulici ira na Isireli, vakavulici ira era nona, vakavulici ira era lako ena vukuna, me rawa ni toso tiko kina na ilakolako, me toso tiko ga kina me ivakadinadina ni bula e vakararavi sa tiko, sa tiko na nodra inuinui na Kalou levu ko Jiova. Eda vakavinavinaka ena rarama ni lesoni oqo, ni dua na ka e gadrevi ena ilakolako ni toso oqo, me kau tani na rere. Oqo na meca levu ni noda ilakolako, ni noda bula ni vakabauta na Kalou. Na noda dau yalolailai, na noda dau rere ena noda qarava na itavi, noda rerevaka na veika meda matanataka kina na cava na talei ni nuinui oqo ena loma ni lakolako. So era na sega ni rawa ni vakavulici rawa ena loma ni nodra ilakolako. Sa ni solia ga na nodra ilakolako na draki ni rere oqo, era datuvu, era tu, ka ra suka, ka ra raica lesu tale na veigauna sa oti yani, sa yali na nodra raica na ibalebale ni lako ki liu me ra raica na Kalou kei na nona cakacaka e veivakurabuitaki. E vica na ka leleka au na vinakata meu na tomika ena bogi nikua me ivaqa vakayalo lekaleka, meu vakadeitaki keda tiko ga ena loma ni noda ilakolako ena vuku ni yabaki vou eda sa vakanamata meda na yaco yani kina. Me vaka au sa cavuta, ena yaga meda na kila na tamata vakabauta. Meda kauta tani na rere, koya na meca levu ni noda ilakolako, ni noda bula ni vakabauta na Kalou. E meca levu duadua ni noda vakadinadina, noda dau rere. E tubu kina na noda yalolailai. Ka vaka e dau voqa lesu tale mai kina ki na bula na noda rai lesu. Eda sega ni raica tiko ga kina na ilakolako sa tu e matada. Ni da rere, eda na sega ni kila na iwalewale ni noda na qarava na itavi ena gauna draki leca, ena gauna sukusukura, gauna ni buto eda dau lako curuma. E baleta eda na tatayaya ena noda qarava na noda itavi, eda na sega ni qarava kina e dua na veika dina. Oqo e dua tale ga na ivakamalumalumu ni nodra bula ni vakabauta ko ira na Isireli. E baleta ni tiko voli ena lomadra na nodra rerevaka na mataivalu levu nei Fero. Ia sa vakadeitaka tiko ena ilakolako oqo Mosese na nona kaya vei ira, mo ni kakua ni rere. Ni tu vakadua ka raica na veivakabulai i Jiova ena cakava vei kemuni edaidai. Kevaka sa noda iliuliu, noda inuinui ni noda toso ki liu, koya na Kalou levu oqo ko Jiova, ena imatai ni kalawa meda rawa ni na toso kina, kauta tani na rere mai na nomu bula. Kauta tani mai na nomu vakasama, nomu dau rerevaka na nomu qarava na nomu itavi. Na nomu rerevaka na veika lelevu era tu me baleta na nomu vakayagataki ki na cakacaka ni Turaga. Ni qiqo na itovo ni noda raica na rabailevu ni ka ena cakava na Kalou ena loma ni noda ilakolako, e sa baleta na toso ki liu ka na rawa ni vakatokai kina o koya na noda inuinui ena vakatautaki mai na nomu qarava na veitavi lalai ena loma ni lakolako oqo, me rawa ni toso tiko kina na bula ni nomudrau veiwekani me rabailevu, me rarama, me vinaka sara ena mata ni Kalou. Na rere, dua na kena ivosavosa vinaka duadua oqo ko na tawa kila kina na meca mo ko na volata ena gauna e tarai iko kina na draki leca. O na sega sara ga ni kila rawa kina na iwalewale ni nomu sokotaka na waqa ena gauna ni draki ca. Dau yaco eso na gauna ni vakacalaka, tubu na noda rere, ko na sega ni rawa ni na taura vakamalua na iuli ni lakolako ni motoka, se na basi, se na lori cava eda lako tiko kina. Ena vaka kina na noda bula ni noda vakadinadinataka tiko na Kalou, koya na noda inuinui meda toso rawa kina ki liu, ena vakatautaki kevaka ko na rawata mo na kauta tani na rere mai na nomu bula. Ni koto dei na yalomu, vakanadakuya na rere, bolea na veika dredre sa tu, ko na raica na veivakabulai ni Kalou. Ko na sega ni raica na veivakabulai ni Kalou kevaka e tiko voli ga, vodo tiko ena waqa dadatuva oqo, ko na sega ni rawa ni vakadinadinataka kina na cava na ibalebale ni noda inuinui me rawa ni toso, me rawa ni toso tiko kina na noda ilakolako ki na veigauna kece ga sa tu e matada. Ka dua na ka vinaka ni vakadeitaka ko Mosese vei ira na Isireli, mo ni na raica na nona veivakabulai na Kalou ena cakava ena vukumuni. Sa dua na tiki ni nona tavi na Kalou levu oqo ki na noda ilakolako, koya ka vakatokai na noda inuinui, e nona o koya na veivakabulai ena gauna taucoko sara. Kakua ni ko taqayataka na nomu vakatara kei na nomu bula mo vakayagataki ki na cakacaka ni lomana. Se dua na ka tatadra tiko kina na nomu ilakolako, kakua ni rerevaka. Kakua ni rerevaka na draki. Kakua ni rerevaka na levu ni veika e rorogo ena taudaku ni nomu bula. Ni ko vinakata mo ko sarava na Kalou, vakatara kei na nomu bula mo vakaio, mo toso, mo toso tiko ga. Toso ena vukuna, toso ena nona inaki. Kakua ni toso ena nomu inaki se na lomamu vakaveitalia. Toso ena nona inaki, ko na sarava dua a nona cakacaka o koya me na vakabula na nomu bula ena nomu ilakolako kece ga. Talei kevaka ena dau vaka oqo na noda ilakolako ena loma ni yabaki sa tu e matada oqo, 2022. Eda kakua ni datu ni na yaco mai na veigauna drakileca ni noda ilakolako, meda tu qaqa na tamata e bula na noda inuinui, ka sega ni inuinui e mate. Sega ni dua na inuinui ena sega ni rawata me na ia na veivakabulai. Na nomu inuinui o Jiova na Kalou ni lewe vuqa, sa vakadeitaka i kena iVolatabu e tiki ni nona cakacaka oqo na veivakabulai ena veigauna kece ga. Meda na kakua ni rerevaka. Meda na kakua ni rerevaka na veiveisau ni gauna kei na veika era dau yaco. Koto dei na nomu takete kei na nomu inaki. Mo ko na yaco. Mo ko na yaco. Mo vakayacora vakavinaka na ka e vakarautaka na Kalou ni ko vakararavi tabakidua kina. Qo na ka e vinakata Mosese me kaya vei ira na Isireli era vakavulici mera na kila. Mera na kila ni tiki ni nona cakacaka na Kalou ena loma ni lakolako oqo, me na dau qarava na cakacaka ni nona veivakabulai. Mai na liga i Fero, mai na ligadra na meca, ligadra na tamata era sega ni kila na Kalou. Ena dau cakava na Kalou me vakatakila, me maroroi kina, me vakabulai kina ko ira era sa vakatokai era nona, ena nodra bula ena vuravura oqo. E dua na sala ni nodra toso ki liu, na vosa e kaya ko Mosese, na nona taro vua na Kalou. Sa qai kaya ko Mosese, sa qai kaya vei Mosese ko Jiova, a cava ko sa tagi kina vei au? Qo na ka sa qai kaya. Kaya vei ira na Isireli me ra tu vakadua. Kaya vei ira me ra tu vakadua. Sa dua na ivakadaro ni gauna ni noda dau datuvu, veigauna ni noda nuiqawaqawa, veigauna e butoleka kina na itovo ni noda raica yani na noda ilakolako, ni vodoka na noda bula kei na noda vakabauta. Levu na nuinui ca ni taga veitaravi, e vuqa na veika kei na noda ilakolako, ka vaka me drakidrakiti kina na noda raica ni gole vakavinaka na noda ilakolako. Ka vuqa na gauna eda dau kaya kina, da sega ni raica rawa kina na vinaka ni liga ni Kalou oqo na loma ni noda ilakolako. E ya ga meu vakadreti keda. E ke, e dua na vosa e vakadeitaka tiko na Kalou vei Mosese. Mosese, kaya vei ira me ra tu vakadua. Me ra tu vakadua. E tu vakadua na kena ibalebale ena vakasama oqo, era tamata vakarorogo ki na kaci ni toso ki liu. Era sega ni toso ena nodra ilakolako vakataki ira. Era toso tiko me vaka e nona tiko na Kalou na ilakolako ena gauna taucoko ni noda bula na tamata. Nanuma deivaki tiko kemuni na noda ivavakoso lotu ena noda ilakolako vou ena yabaki sa tu e matada. Vakadeitaka ni nona na Kalou na ilakolako eda lako tiko kina. Dau gauna e yaco kina veigauna dredre, drakidrakita, bolei kina na veika ko taukena. Tu vakadua. Na cava na ibalebale ni tu vakadua oqo? Vakarorogo ki na domo ni Kalou. Vakarorogo ni na vosa o koya e dau vosa ka nona na cakacaka ni veivakabulai. Baleta dau vinakata o koya me vakatakila. Dau vinakata na Kalou ko Jiova me vakatakila na nona sa tiko ena kedra maliwa. Sa tiko e liu ka tiko ki muri, sa i koya na vu ni rarama ka duru o tale ga ena nodra bula na tamata tawa vakabauta. Raica na ka e rawa ni cakava na Kalou ena ilakolako ni tamata e bula na nodra inuinui me rawa ni toso tiko kina na ilakolako, me ra vakadinadinataki koya, sega wale ga ena vanua ra sa bula oti kina, ki na vanua tawakilai sa tu e matadra me ra na bula kina. Dua na gauna ni tu vakadua eda sa mai lako curuma tiko ena gauna oqo. Ka e levu na ka e lailai mai. Ni sa dua na gauna talei. Na gauna lailai oqo sa dua na gauna vutuniyau. Sa tawa vakalevu na yalo. Tawa na yaloda. Tawa na lomada na noda nuinui ni dina ena vakatakilai koya tiko ga na Kalou ni nona na cakacaka ni veivakabulai. Voqa tale tiko ga e dua na domo ni didigo ni sa taka tale tiko mai e dua tale na ilakolako vou ni dua na matetaka oqo na COVID-19. Rairai yaga vei ira na tamata vakabauta, vei kemuni na wekaqu ena bogi vinaka nikua, kemuni na sema tiko mai. Oqo sa gauna vinaka meda tu vakadua kina. Gauna vinaka meda tu vakadua kina, meda sarava na ka ena cakava tiko na Kalou ena loma ni noda ilakolako. Na ibalebale ni vosa oqo ena vakasama ni Vola Tabu, na bula ni tamata e dau tu vakadua e vakatakila ni o koya na tamata e vakarorogo, toso ena nona lewa, koya sa nona na inuinui kece ga. E baleta ni oqo na ka e vakavulici kina ko Isireli, me na kila me na yaco na veigauna e vuqa me ra na dau sarava, me ra na dau sarava me cakacaka mada na Kalou ena loma ni bula ni nodra ilakolako. Era vakariri vakusakusa kina me ra yaco yani ki na vanua e yalataka na Kalou vei ira. Sa qai lewa matau o koya me ra lako wavoki voli na 40 na yabaki. E dua na gauna talei na nodra vulici ko ira oqo me ra kila me ra na qai lako ga ka yaco ki na vanua vou. Ko ira na tamata e dina na nodra bula ni vakararavi vakabauta na Kalou. Ni vagumatuataka, gauna vinaka ni noda dau masumasu. Rai kena yabaki tale meda valuta na toso tale mai ni vatavata ni mate oqo, meda valuta ena kaukauwa, meda na vakatakila ena kaukauwa ni Kalou. Sega na kaukauwa vakavuravura. Meda ia tale na masumasu vakavuvale. Tomani na kena qaravi tiko na wiliki ni vosa ni Kalou. Ko na sarava na ka e veivakurabuitaki. Ko na sarava na ka e levu. Sega ni sarava na ka e lailai. Na sarava na ligana o koya sa lewa. Ko na sarava na ligana o koya sa vakarautaka na bula ena loma ni lakolako oqo. Na bula ni tu vakadua na tamata e vakasinaiti. Na nona bula ena nona maroroya na kaukauwa oqo me kakua ni yali. Me kakua ni yali mai gusuna. Me kakua ni yali mai na nodra veiwekani, na nodra lako voli kei na Kalou ena dua na siga. Me kakua ni yali na veikaukauwa oqo. Tu vakadua kena ibalebale, dua na tamata e maroroya tale na ivurevure ni kaukauwa. Na gauna ni soro mo ia na isoro. Gauna ni masu mo ia na masu. Veigauna ni sere e dodonu mo ia na sere. Veigauna ni yadra e dodonu mo yadra. Tacake vakavinavinaka vua na Kalou. Na gauna mo vakacegu kina mo vakacegu. Kakua ni veisautaka na gauna. Sega ni nomu na gauna. E nona na Kalou ena ilakolako oqo. Mo sarava na Kalou kei na nona veivakabulai ena vakasama ni tikina oqo ena iVola Tabu. E yaga meda na raica vakafika kei na veika dredre e sotavi keda. Meda biuta vakaivakarau na vakasama ni tu vakadua oqo. Sauraka tale na veikaukauwa e dau basika kina na nomu sarava na Kalou oqo ni nona na veivakabulai ena bula oqo. Katolu ni ka au vinakata meu dusia. Na cakacaka ni toso ki liu e cakacaka ni tamata e bula ena nodra vakabauta. Sa tagi ko Mosese vua na Kalou. Taro sa qai taroga na Kalou, Mosese, na cava e tiko e ligamu? Sa qai kaya, na ititoko. Vakayagataka na ititoko mo samuta kina na wai. A sa tawase rua, era sa lako ena vanua mamaca na Isireli. A sa tawase rua na waitui, era sa lako ena vanua mamaca ko ira na Isireli. Kena ibalebale, oqo e dua na ka me ititoko ni bula ni tamata e vakabauta na Kalou, na nona vakabauta na Kalou ena gauna kece ga. Sa ititoko vinaka duadua ena rawa ni koto dei kina na inuinui oqo, me rawa ni toso tiko kina na ilakolako. Veigauna ni noda tu vakadua, meda vakaukauwataki keda ena iyaragi vakayalo kece ga oqo, ni da veivala tiko kei ira na meca. Eda veivala tiko kei ira sa sega ni tiko kei keda, ko ira era sa vakavolivoliti keda. Eda veivala kei ira na veikaukauwa duidui ena vuravura oqo. E yaga meda na koto dei, soraka na kaukauwa vakayalo oqo, me rawa ni dua na gauna mo rogoca kina ni voqa na vosa oqo: Toso ki liu. Toso ki liu. Era na toso ko ira sa dei na ititoko ni nodra vakabauta na Kalou. Era vakararavi kina vakabauta, ni sega ni bale na vakabauta. Era vakararavi kina vakabauta, era sarava na cakacaka veivakurabuitaki e cakava na ititoko ni vakabauta ena nona bula na tamata. Vakararavi vua na Kalou. Ke ra vinakata meda na lako ena vanua e dau vakarautaka na Kalou ena ilakolako oqo. Na vanua e sega ni rawata me na cakava ko vuravura. Na sega ni rawata e dua na kaukauwa vakavuravura oqo. Rawata duadua ga na Kalou. Rawa ga ke tamata e dei ni maroroya na ititoko vakayalo oqo na nona vakabauta na Kalou. Ni ko dau vakayagataka na vakabauta ena gauna kece ga. Oqo na ka e cakava na vakabauta. E tawase rua kina na Wasa Damudamu. A ra sa lako ena vanua mamaca ko ira na Isireli. Kaya vaka oqo na iVola Tabu, sa qai tu na duru bukawaqa me rarama vei ira na Isireli. Sa tu na duru o e dakudra, e matadra na mataivalu nei Fero, era sa sega ni raica rawa na sala era sa lako tiko kina. Na cakacaka ni bula na noda inuinui, oqo na ka ena dau vakavuna na toso ki liu. Baleta e rarama ni noda toso ki liu na noda vakabauta na Kalou, na veiyaragi ko sa dau vakayagataka ena gauna ni noda tu vakadua, ka oti kina na rere, sa rarama kina na ilakolako, ena buto kina vei ira era sega ni raica se vakadinadinataka na Kalou ena nodra ilakolako ena veigauna kece ga. Sa nuinui vei kemuni na noda ivavakoso lotu, ena loma ni noda ilakolako, na noda inuinui ni toso ki liu sa dua bau ga. Koya ga sa nona na veivakabulai. Koya sa kaya tale ga vei Mosese, e cava sa tiko e ligamu? Sa qai kaya ko Mosese, na ititoko. Samuta kina na wai. Ni ko vakayagataka na ititoko ni vakabauta ena veigauna kece ga, ena dau tu ka vakatakilai koya na Kalou e nona na veivakabulai. Ena dau tu me na vakatakila o koya oqo ni nona na veivakabulai ena veigauna kece ga. Meda lako curuma na yabaki vou, da lako curuma vata kei na kena itavi. Noqu vinakata na cakacaka mo sarava kina na veicakacaka veivakurabuitaki oqo, me ra lako ena vakacegu, me ra lako ena vanua e vakarautaki ko ira na luveda kei na noda kawatamata. Vakayagataka na ititoko ni vakabauta ena veigauna kece ga. Ena bula na ititoko ni vakabauta e baleta sa gauna vinaka ni tu vakadua. Veigauna eda dau sotava kina na dredre, soraka me kakua ni boko. Me waqa tiko ga na miqa vakayalo, na kena itutu. Ko na sarava na kaukauwa vuni ni Kalou. E nona na veivakabulai ena veigauna kece ga. Ena vakabula na noda kawatamata, ena vakabula na noda gauna, ena vakabula na noda inuinui. Baleta na inuinui oqo, na inuinui eda na toso tiko ga kina. Se mani vakacava na veiveisau ni ka ena yaco, ena sega ni tarova na ilakolako meda na yaco ki na vanua e vakarautaka na Kalou. Rokovi dokai na Kalou ena nona vosa vei keda. Noqu masu ni na tala na nona vosa, e vosa ni veivakalougatataki. Dolava vei keda na ilakolako ena loma ni yabaki oqo. Eda lesu tale ena noda raica na veivurevure era sa tu, sa radovi oti tu ena vukuda. Me baleta na nona vakarokorokotaki na Kalou, ni da vakaukauwataka, sa gauna vinaka meda na kaya kina, eda vakayagataka na ititoko ni vakabauta, meda sarava na nona cakacaka, koya ka nona na veivakabulai. Kemuni na Kalou levu, vinaka vakalevu na nomuni vosa. Ni tala me keimami na kakua ni tale wale mai vei kemuni. Keimami lesu tale katoa ena yaca i Jisu, neimami Turaga ka iVakabula.